Присяга кутон ужрад Быдӟым ожын быремъёслы сӥзем синпелет азе сяська керттэтъёс понон бордысен кутскиз. Егит полицейскойёсты азинлык сӥзьыса пумитазы элькун кивалтӥсьёс. 50 пала ӧнерчиос, нылъёс но пиос, атыкай музъемзэс утьыны но катрадлыкез сак чакланы кыл сётӥзы. Уважать и защищать права и свободы человека и гражданина, свято соблюдать Конституцию Российской Федерации и федеральные законы. Егитъёс ӵош полициысь ветеранъёслы но бадӟым саклык висъяське. Владимир Ныров быдэс улонзэ ожгарчи луыса тыршиз. Школаысен ик дышетӥсез шуиз пияшлы: тыныд одно ик военной луоно. Владимир Алексеевич дэмланэз пеляз пониз, 10-тӥ класс бере аслыз быръён лэсьтӥз. Ужай ещё механической заводын но, собере пони ни военное училище. И вот вань дуннеез бергатыса, вот, кытын ке но мон ӧй вал, и даже Мозамбикын, Южной Африкаын. Отчы но вуи, Германиын но вал, потом, ну, ог 10-тӥ со военной округ, везде, котькытын но. Владимир Ныров 35 ар пала армиын служить кариз, бӧрысь 20 ар кун пуш ужъёсъя министерство улсын тыршиз. Трос зэмос воргоронъёсты, полицейскойёсты будэтӥз, дышетӥз. Соос пӧлын та вакытэ ужась майоръёс но полковникъёс. Азьвыл полицейскойёс уг луо, шуо МВД-ын. Катрадлыкез утись отставкае кошкем бераз но ӧнерез сярысь уг вунэты. Ужын кыдам-сям пыраклы кыле. Владимир Габитов полициын уг ни ужа, но кусыпъёсты уг ышты. Туала егитъёсты но зэмос воргоронъёслэн ужзы пыр дышетэ-будэтэ. Ӵош ужаны тыршиськом. Именно верам потэ соин, что ветеранъёсыз но, пинал сотрудникъёс, уг палэнто, огазеян, ӵошен ужаськом. Соиз умой, кыӵе ке милям тани, шуом, кулэ ке юрттэт, соос но милемлы юртто. Милесьтым мар ке куро ке, тыршиськом. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал.